بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 339-гӀа суннат ду вай. سنة شهادة التوحيد بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа Дела цхьаъ варан тоьшалла даладар. Дуьйцур ду кхо вайн Дала мукъалахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха Дела хьехош кепара дуьйгӀна кепаш, азкараш олу царах ламаз динчул тӀаьхьа, парз ламаз динчул тӀаьхьа, и Дела хьехош, доьшуш дуккха азкараш дара цуьнан боху. ТӀаккха и вайн массарна девзаш долу тасбихь дерг, алхьамдулиллах, Аллаху акбар доцург, и санна кхидолу цхьацца доӀанаш доьшуш, тӀаккха وبعض الآيات, цхьадолу аяташ доьшуш, оцарах иштта хаза хила долу суннат дара хьуна боху, сийлахь а долуш. وهي سنة قول شهادة التوحيد بعد الصلاة. И ламаз динчул тӀаьхьа и Дела цхьаъ вар тоьшалла дуй, и даладара, иза цуьнан суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цуьнан ши кеп яра боху. Оцарах дуьххьарлерниг, Абу Зубайр бохучо йийцина риваят ю. Оцу Ибну Зубайр бохучо, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: في دبر كل صلاة حين يسلم. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа салам делчи, алара боху и Ибну Зубайр бохучо: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ХӀара вай и тасбихь доьшучу хенахь вай доьшуш дерг ду хӀара. И доӀа далийра цо боху. ТӀаккха элира боху Ӏабдулла ибн Зубайрас, Дела реза хуьлда цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن دبر كل صلاة. ХӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дешара уьш аьлла цо. لا إله إلا الله, кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург бохуш, и Дела цхьаъ вар тоьшалла гучудоккхуш далош ду иза. وحده, ша цхьаъ ву иза. لا شريك له, цхьа а накъост шеца юххе ваккха ваъ воцуш, я шех тера верг, я ша санна верг, кхин Дела хила цхьа а хьакъ воцуш, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, ша цхьаъ ву иза, шеца цхьа а накъост воцуш, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Дерриге мулк, массо а паччахьалла, ша мел долу хӀума и оцу АллахӀ Делан ду, وله الحمد, ша мел болу берриге хастам, хӀораммо мел беш болу хастам, иза оцу АллахӀан бу-кх, وهو على كل شيء قدير. И ву-кх массо а хӀуманна тӀехь тӀехсов ницкъ кхочуш верг. Ай, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, гӀорасизвина, цуьнга да ца делла, дуьсур долуш цхьа а хӀума дан а дац. لا حول ولا قوة إلا بالله. Цхьа а хӀуманна тӀехь ницкъ я гӀоро кхочуш ма дац хьуна, диканиг да а, я вочух вухкхета а, цхьанне де ницкъ кхочур ма бац, цуьнгахь гӀоро хир ма дац хьуна, إلا بالله. Оцу АллахӀ Делаца бен, لا إله إلا الله. Дела ма вац, кхин АллахӀ воцург, АллахӀ воцург кхин Дела ма вац бохуш юха и шахӀадат даладо цо, и Дела цхьаъ вар дош хьадаладо цо, ولا نعبد إلا إياه. Вай Ӏибадат ма ца до, ай, хӀо лаьтта букъа тӀехь волуш волу бусулба ву ша бохуш волу цхьа а бусулба стага кхин Ӏибадат деш ма вац, оцу АллахӀ Дела воцчунна. له النعمة وله الفضل. И ниӀмат а, комаьршо массо а, и хӀума АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, ду иза, وله الثناء الحسن, хаза хила болу хастам, хаза хила волу хеставарна дешнаш, хаза хила волу хастам берриге а оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, ма бу. لا إله إلا الله. Кхин Дела ма вац и АллахӀ воцург а, مخلصين له الدين. И Дела цхьаъ вар динций, оцу АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, хӀо даггара, ай, кхин цхьанне хӀуманна а доцуш, цӀена Делан дуьхьа ду вай иза, ولو كره الكافرون. Керста нахана, оцу Делах ца тешаш болчу нахана, оцу Делаца инкарло йина болуш болчу нахана и мел ца дезахь а, царна и мел ца дезчий а, и АллахӀ Дела цхьаъ веш, и дин оцу АллахӀ Далла цӀенна лелош ду-кх вай. А шолгӀа кеп, Ал-МугӀира ибн ШуӀба бохучо йийцина еана ю, يقول, цо боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا قضى الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезара шена, аьлла цо: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Кхин Дела ма вац, и АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ ву иза, لا شريك له, шеца цхьа а накъост воцуш, له الملك وله الحمد. Ерриге мулк, массо а паччахьалла, массо а бахам, ша мел долу хӀума оцу АллахӀ Делан ма ду, берриге хастам цуьнан ма бу. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀех сов тӀаьхьа ницкъ кхочуш ма ву иза. اللهم لا مانع لما أعطيت. اللهم, я АллахӀ, бохург ду иза. Ай, Деле воьрзуш боху цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: اللهم لا مانع لما أعطيت. Ахь деллачунна и луш долу хӀума юхатоха цхьа да ма вац. Ай, и Дала луш долу хӀума и юхатоха ницкъ кхочур болуш, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел волу стаг. Адам-пайхамар кхоьллинчу дуьйна дӀа тӀаьххьара адам ша дерриге гӀатта а дина, уьш берриге шайн мел болу ницкъ уьш дуьхьал бовла гӀоьртича, уьш дуьхьал бовлалур боцуш. Цхьа а Дала кхоьллина долу хӀуманех, Дала делла долчу хӀуманна дуьхьал далур долуш ма дац и цхьа а халкъ. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ولا ينفع, пайда бийр ма бац хьуна боху, ذا الجد, шегахь бахам болуш волу стаг. И джадд бохуш долу дош, цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, оцу стагана хӀокху дуьнен чохь нисделла долуш долу хӀума, цуьнан аьттонах, цуьнан бахамах, цуьнан дуьхьал таронах, бохчанах, цуьнгахь долу султӀа оха цунах, власть юй, хӀуъа власть цуьнгахь хилчий, куьйгалла, ницкъ, гӀора, тӀаьхьахӀоьттина мел боккха цуьнан бӀо хилчий, мел доккха тайпа-тукхам долуш и стаг хилчий, хӀара дерриг дуьне тӀаьхьахӀоьттина долуш и хилчий, хӀара дуьне, хӀокху тӀурненехь мел долу хӀума дешех доьттина, шен долахь бахам болуш, деши долуш, дети долуш, кхидерг долуш и стаг хилчий а, къематденахь оцу Далла хьалха, субхьанаху ва таӀала, оцу милла и валахь а, цуьнан болуш болчу я бахамо а, я цуьнан йолчу тароно а, мел дукха хила болуш болу цуьнан доьзало а, мел дукха хила болуш болу цуьнан бахамо а, цуьнан ницкъо а, цуьнан гӀоро а, цхьана а хӀумано цуьнан гӀо дийр долуш дац боху. Цуьнан гӀо дийр дерг, цуьнан пайда бийр берг къематденахь хӀун ду аьлча, вай хьастагӀа ма-дийццара, цо дуьнен чохь цӀена Делан дуьхьа йолуш, еш хилла йолуш йолу дика Ӏамал хир ю-кх иза. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Оцу бахамаш, и ницкъ, гӀора болуш болчу нахана, царна цхьана а дена, церан оцу долчу хӀумано пайда бийр бац царна, منك الجد, везан Дела, хьоьгара ду-кх и. Ай, хӀокху дуьнен чохь нислуш долу, оцу вай дийцина долу, дагардина долу оцу хӀумашех, аьтто берг, доьзал берг, кхидерг, тайпа-тукхам, гӀора, массо а хӀума, и АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, хилар. Хьуна цуьнгара и хьайна дуй хаар, цуьнан хьо и цуьнгара дуй хууш, оцу Далла, субхьанаху ва таӀала, хастам беш хьо хила везар гойту цо. ولا يخفى, боху, على أحد قيمة شهادة التوحيد. И Дела цхьаъ вар тоьшалла дуй. Оцу тоьшаллин мах а, иза цхьана а дена къайла бац-кх боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, оцу Абу ХӀурайраса боху, Пайхамаре элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله», аьлла, хӀай Делан элча, «من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟» Къематденахь хьан шафаӀат шена хиларций ирсе хир верг мила ву те аьлла. ТӀех сов ирсе верг боху маьӀна долу цуьнан, ирсе верг боху маьӀна долу цуьнан, шинне агӀор а долу цуьнан. Ай, оцу пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена шафаӀат хиларций ирсе хир верг къематденахь мила ву те аьлла цуьнга хаьттира боху. ШафаӀат бохуш долу дош, цхьаболчунна цуьнан маьӀна ца хаьа, олуш хазар доцург а. ШафаӀат, иза хьоьга доккхур долуш долу гӀо ду-кх иза. Оьрсийн маттахь цхьана дашца аьлча, заступничество олу цунах. Ай, хьуна хьалхара дош аьлла, оцу АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, хьо воьхур волуш, хьан хьал тодан. Оцу жоьжахати чу боьлхучарах, жоьжахати чуьра пайхамаран шафаӀатций арабохур болуш нах бу аьлла хьахийна ду. Даже керста нахах а дуьхьал, масалан, цуьнан деваша Абу ТӀалиб санна, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шафаӀат хилла, цуьнан Ӏазап дайдийр ду аьлла меттиг ю. Даимана жоьжахати чохь хир волуш стаг ву иза. Делахь хӀетте а и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀуно чӀогӀа дуьхьал, цуьнан Ӏуьналла деш, цуьнан дола деш, цуьнан дуьнен чохь гӀуллакх деш хилла, делахь керстаналлий тӀехь валар хилла цуьнан, амма жоьжахати чохь цуьнан и хир долу Ӏазап дайдарций пайда бер болуш бу цуьнан пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу жоьжахати чу гӀур болуш берш, оцу чу ца бохуьйтуш, шайна шафаӀат хир деш бу аьлла. Къематдийнахь оцу пайхамаран шафаӀат хиларций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьесап доцуш ялсамане гӀур берш бу аьлла. Оцу пайхамаран шафаӀатций, айя, оцу АллахӀ Далла хьалха, цо хьуна и дийр долу шафаӀатций ялсаман чохь бусалба стеган хийла даржанаш хьаладогӀур долуш, хийла лакхадогӀур долуш, шафаӀат хир долуш меттигаш ю аьлла хьахийна а ду. ТӀаккха и пайхамаре хаьттина шайна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан шафаӀат хиларций уггар ирсе верг мила хир ву, я РасулаллахӀ, аьлла хаьттина шайна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «Я Аба ХӀурайра, шена моьттира хьуна, я Аба ХӀурайра, оцунах лаьцна, оцу хьадисах лаьцна цхьаммо шега хьол хьалха цхьаммо хоттур дац аьлла хеташ вара ша», аьлла цо. «لما رأيت من حرصك على الحديث». Хьо оцу хьадисан чӀогӀа айша эца олуш долчу хӀуманашна уьш лардарехь, уьш дӀаяздарехь, гулдарехь, хьол сутара шена цхьа а ца гуш, хьол хьалха-м дуьхьал цхьаммо и шега хоттур дац хьуна аьлла хеташ вара ша. «أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة», къематдийнахь шен шафаӀат шена хиларций уггар ирсе хир верг, шен шафаӀат шена хиларций ирсе хир верг мила ву хьуна аьлча, «من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохуш долу дош аьлларг хир ву аьлла-кх цо. Уггар ирсе верг, «خالصا من قلبه». ЦӀенна шен даг чуьра кхин цхьа а Дела ма вац, АллахӀ воцург аьлла тоьшалла дина верг вуй. Оцуьнций важа Мухьаммад РасулуллахӀ, и шиъ цхьаьна ду. Ай, и Дела цхьаъ хиларца ахь тоьшалла дарий, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делан пайхамар хилара, даггара, мунепикъаллина а доцуш, я дуьненан чохь долу кхидолу цхьацца шена оьшуш долу маслахьаташ, кхидолу хӀума хьалдаьккхина а доцуш, цхьа а хӀума оцу юккъе дан а доцуш, билггал теша а тешна, цӀена даггара, и ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг, иза къематдийнахь пайхамаран шафаӀатций ирсе хир верг ву аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалвина. Цундела и Дела цхьаъ варан тоьшалла, и ламаз динчул тӀаьхьа и вай хьахийна долуш долу и азкараш, вай тасбихь тӀехь доьшуш долу азкараш ду уьш, уьш хууш воцучо тӀаккха шена Ӏама а деш, ша парз ламаз динчул тӀаьхьа деша а доьшуш, и хилча, и пайхамаран суннат кхочушдеш верг хир ву иза. «ولنجعل أنفسنا», боху цо, «أهلا لشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة». ТӀаккха и даггара аларций вай, и хӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа и шахӀадат даларций вай ваьш дойла, оцу элчан шафаӀатций, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь ирсе хир долчарах. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.